Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang. Kaiba kan sa tog mga pamibi asin kagadat sa mahal na Diyos, sa tuyaman pong idulot sa Santa Misang ini ang mga minasunod na intensyon. Thanksgiving offered by the following: Balyedor, Deliva, and Bautista family. San Antonio Diagnostic Laboratory Incorporated, Ifondos family. Petition for healing of Rain Hakub, special petition for Roby Antonio. Petition for the success operation of Roby Belia Vicencio, asin sa kapay ngaluan kan kalag kan sa tungtugang nasinda, Monsignor Romulo Vergara, Patricia, Jennifer, Rosario, Roque, misa para sa komon, asin sa kapay ngaluan kan gabus na kalag sa purgatorio. Ngunyan, yaw na po kita sa ikalimang aldaw para sa Misa de Aguinaldo. Sa laog kan misa, paghurup-hurupan ta an manunungod ki Berhen Maria. An berbo na nitawo. Si Jesus namundag nin holi sa pagkuyog ni Maria, kan kabutan nin Diyos. An kapahayagan ni San Lucas, iyo ang nagpapasarig sa doktrina kan Immaculada Conception, na si Maria ipinangidam na mayong digta nin kasalan, nin holi tasya, an pinili na magin ina kan paratubos. Makakaibahan po niya to sa Misa de Aguinaldo, si Reverendo Padre Jen Loy Sarmiento, Vice Rector kan Our Lady of Piña Francia Basilica Minor. Matindog po ang gabos.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Hesu Kristong kagurang nanta, ang pagkamaot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugapos. Asin sa saimong espiritu. Ngunyan, susuluan na ang ikalimang kandila ni Mr. and Mrs. Antonio and Emma Edian and family. Ang ikalimang kandila, simbolo kan sa tong pag-arang na ipamati sa to ang nakakaligtas na pagkamuot ning Diyos. Tanganing kita tunay na makapaglingkod sa iya sa tataramon asin sa gibo. Pamibi. Kagurangnan, tabangi kaming makapag-andam para sa pagdatong kan sa imong bugtong na aki. Burak kan lahi ni Jesse, asin tawan sa mo ang kaugmahan din sa imong pagkamuot, tanganing makapaglingkod kami sa imo, asin sa samong kapwa sa maugma, asin mahuyong buot. Ini hinahagad mi sa ngaran ni Hesu Kristong kagurangnan nyamo, kaiba ni Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Mga tugang, ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkaniko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako ipamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Mamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa laba at kalinungan, sa mga taon manahayan mo. Ginoong mawika, inurupyaw mi ka,
sanaan kagurangnan, ikasanaan urong kalangkang. Yesu Cristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamulawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos, kamahala na daing kasakoran, ang birhen na daing digta sa pamareta kan anghel, nag-ako kan sa imong daing masayod na tataramon. Asin anhaman na harong nin pagka-Diyos, napapano kan liwanag kan Espiritu Santo. Namimibi kami, na mapakumbabang magdayupot sa buot mo, susog sa iyang paarog. Huli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Ang liturhiya kan tataramon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Giraray ang kagurangnan, nagsabi kay Akas, hagadon mo sa kagurangnan na sa imong Diyos, ang sarong tanda para sa imo. Tanda na hali sa kairaroman o hali sa kaitaasan. Dai, simbag ni Akas. Dai ako masugot sa kagurangnan. Dangan nagsabi sa iya, maghimate ka mo niyan, harong ni David. Bako daw na tama na para sa Indo, na sa Indong pagsugutan ang pagkamatinios nin tao. Ta daw ta pagsugutan panindo ang pagkamatinios nin sakuyang Diyos. Kaya, ang kagurangnan man sana ang matao nin tanda sa Indo. Uya, ang birhen, mangingidam asin mga ngaki ning lalaki, nangangaranan Emmanuel. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Padagusa ang kagurangnan, siya ang hade nin kamurawayan. Padagusa ang kagurangnan, siya ang hade nin kamurawayan. Sa diri nin kagurangnan ang daga, asin gabos na yaon diyan. Ang kinaban, asin gabos na nag-eerok diyan. Huli tas siya ang nagtugdas kaiyan sa ibabaw nin kadagatan. Sa ibabaw nin mga salog, pinapasarig niya iyan. Padagusa ang kagurangnan, siya ang hade nin kamurawayan. Si Isay ang makakatukad sa bukid nin kagurangnan. Si Isay ang makakatindog sa iyang banal na eerokan. Ang tao na ang kamot dai nagkasala, ang puso dai nindigda, asin dai nagmamaot nin kapaabaw-abawan. Padagusa ang kagurangnan, siya ang hade nin kamurawayan. Aakuon niya ang bendisyon hali sa kagurangnan. Balos nagikan sa Diyos na sa iyang paraligtas, siring kaiyan ang tao na naghahanap sa kagurangnan. Naghahanap kan lalawgon kan Diyos ni Jacob. Padagusa ang kagurangnan, siya ang hade nin kamurawayan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw, kan banal na ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa saimong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa ikaanom na bulan, ang anghel na si Gabriel sinugo ni Diyos sa banwa nin Galilea na ang ngaran Nazaret. Sa sarong daraga na ipinapaagom sa sarong lalaki na ang ngaran Jose sa pamilya ni David. Asin ang ngaran kan daraga, Maria. Nagdulok ang anghel asin nagsabi ki Maria, tara panok ka nin grasya, an kagurangnan yaon sa imo. Si Maria natikbahan, pakadangog kaining mga tataramon, asin pinag-isip-isip kung ano ang buot sabihon. Ang anghel nagsabi sa iya, di ka matakot Maria, hulit na nagkamit kanin grasya sa Diyos. Mangingidam ka asin mangangaki nin lalaki na sa imo nga ngaranan Jesus. Siya magiging dakula, aapudon aki nin orog kahalangkaw. Ang trono ni David na sa iyang ama, itataos sa iya nin kagurangnan. Maghahade sagkod paman sa harong ni Jacob, asinan sa iyang kahadean, daing katapusan. Si Maria nagsabi sa anghel, paanong mangyayari iyan kung dai akong midbid na lalaki? Ang anghel nagsimbag, ang Espiritu Santo mahilig sa imo, asin linindungan ka kan kapangyarihan nin orog kahalangkaw. Kaya, ang banal na mamumundag, aapudo na aki ni Diyos. Uya si Isabel na sa imong pinsan, sa iyang pagkagurang, nangidam. Asin ang inaapod na bawas, nasa ikaanom na bulan na. Para sa Diyos, mayo ninday mahahaman. Si Maria nagsabi, uya an oripon nin kagurangnan, mangyari sako siring sa imong itinaram. Asin binayaan siya kan anghel. An marahay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Siyam na aldaw po ang satuyang misa aginaldo, asin ang misa tangunyan, iyo an ikalima, fifth. Bot sabihon po kayo ni mga tugang, yaon na po kita sa katahawan kan satong pagpuka sa satuyang pamibi, kaibahan ang satuyang mahal na ina. Asin ini pong ikalimang aldaw kan misa aginaldo, igwa ining espesyal na ngaran. Sa tradisyon po, inaapod ining misa aurea. Misa aurea. Na ang buot sabihon po kay ni, bulawan na misa. Or golden mass. Sa po inihali, mahapot kita kunta no ta bulawan. Aurum. Sa periodic table po baga, AU ang symbol kang gold. Buot sabihon kay ni aurum, gold. Tano po ta bulawan? Huli ta siring sa bulawan, orog kahalagaan pangyayari na sinambit ngunyan sa satuyang ebanghelyo. Iyo po ini itong kapinoknan kan pagkanitawo ni Jesus digdi sa kinakban. Asin sabi pa po sa tradisyon, huli ta ang mensaheng ini orog kahalaga, kaipuhan na isurat ini sa Eskriptura gamit ang tinta na bulawan. Nagpapahiling sana po ini mga tugang na dainang mas halangkaw pa, asin dainang mas mahalaga pa, kaysa sa istorya kan pagkanitawo ni Jesus digdi sa daga. That is why this story of Jesus has changed the course of our lives here.
Taisipon ta po, ang kahuruhalang kawing Diyos, nagpasakop sa kabutaning sarong tawo, sarong babae, si Santa Maria. Asin uya man si Maria, nagpapasakop man sa kabutan kan Diyos. Harap po kani ang tunay na pagkamuot, nagpapasakop sa namumuotan. Kaya kita, kung tunay kitang namumuot, totoo kitang nagpapakumbaba. Kung hihilingon ta po mga tugang, ang kabilugan kan istorya kan sa tuyang katolikong pagtubod, napapuno ini nin mga leksyon manungod sa kapakumbabaan. We can see when we review stories of humility from the beginning of our book, from the beginning of the scripture. Punan pa ta po duman sa kapinotnan. Narumduman ta po kung si Isay ang yaon duman. Si Adan sa si Eva duman sa paraiso. Nagtumang sinda sa Dios. Day sinda nagsunod sa tugon na day magkakan ka itong bunga kan kahoy na ipinapangalad kan kagurangnan. Duman pa sana po, tinukduan na sinda kung paano magpakumbaba sa atubang kan kagurangnan. Naarama ni Adan, naarama ni Eva, na ang pagmamataas palan, ang pagmamayabang, bakong uyon sa kabutan kan Diyos. Kaya duman po sa paraiso, duman pa sana ipinangako na kan Diyos ang sarong paraligtas. Ipinahayag na tulos duman pa sana na igwang Diyos na madigdi sa kinaban, sa dakulang kapakumbabaan, tanganing mabago ang dalagan kan buhay tadigdi sa daga. Nadangog ta po ini duman sa enot na babasahon. Hali duman sa libro ni Propeta Isaías. Sabi duman ni Isaías, ipinapangako na sa satuya ang sarong senyal, sarong sign, sarong daraga ang mga ngaki asin aapodon ang aki niya na Emmanuel. Nanbuot sabihon po kay ni God with us. Ang Diyos uya sa to. Ang Diyos na urog kadakula duman sa kalangitan, kaitaasan, mababa digdi sa daga, mapakumbaba, magiging siring sa sarong tawo, magiging siring sa satuya gabos. Kaya dahi na po kita makakasabi na ang Diyos harayuon man sa sakuya, tayaon lang siya duman sa alapaap. No. Dahi na kita makakasabi na dahi man nasasabutan ka Diyos ang inaagihan ko. No. Because God was also made man, naging siring sa satuya. Aram niya ang inaagihan ta. Iyo po ini ang enot na pagpapakumbaba na ginibo kan Diyos. Kaya bako pong bagsik ang makakapagpabago sa kinaban, nahiling ta mismo ini sa kagurangnan, ang makakapagpabago sa kinaban, kapakumbabaan, kahuyuan, asin ang pagpakadae. Ginibo ini ni Jesus, ipinapahiling ini sa satuya kapos. Dangan ang ikaduwang dakulang kapakumbabaan, mayong iba, kundi ining nadangog ta sa Ebanghelyo, ang pagkuyog ni Santa Maria sa kabutan kan Diyos. Nadangog ta pong gayo ini, hali sa nguso ni Santa Maria, kang nag-opo si Santa Maria duman sa bareta kan anghel, mapakumbabang inako ang mensahe ka ini, maski minsan dai niya nasasabutan kung ano ang nangyayari, asin kung ano ang mangyayari para sa iya. Sabi po kan anghel, paladan ka Maria, asin paladan ang bunga kan sa imong sinapupunan, ang aki ni Diyos mamumundag sa imo. Totoo po, sabi sa Ebanghelyo, natikbahan ang satuyang mahal na ina. Si isay man po ang day matitikbahan, kung sasabihan ka kang Diyos, ika ang magiging ina kan Diyos. Si isay ang day matitikbahan ka iyan. Dai niya nasasabutan kung taano ta siya pinili, asin kung paano ini mangyayari sa tabang ka Diyos, kung paano maninilaman ang Diyos sa iyang pupunan. Kaya sa hilom, aram ta na naghapot man ang satuyang mahal na ina, tano ta ako? Paano man ini mangyayari sa sako? Tano man ta ako ang pinili kan Diyos? Tano ta sa kuya mamumundag ang Mesiyas? Alagad minsan dai aram ni Maria ang kasimbagan sa mga hapot niya. Kapos ini, inako niya, nag-opo man giraray siya sa anghel.
Tanganing mahaman ang kabutan kan Dios. Tanganing makarani siya sa Dios. Tanganing makarani ang Dios sa saiya. Asin tanganing makarani man ang Dios sa satuya gabos. Sa paaki kan satuyang mahal na ina. Kaya mga tugang, mahihiling tapo digdi sa punto kang anunsasyon na nagsasabatan ang kapakumbabaan kan Dios, asin ang kapakumbabaan kan satuyang mahal na ina. This is the important point of incarnation. Incarnation is the point of meeting of God's humility and human submission. Nagsasabatan ang duwang kapakumbabaan asin nahahaman ang pinakamahalagang milagro na mahihiling tadigdi sa kinaban. Taisipon ta po, kung mayong kapakumbabaan, kung mayong nagpakumbaba, asin mayong nagpasakop, mayo pong mahahaman na pagkanitawo kan Diyos, digdi sa daga. That is why this story of incarnation is so precious and so incomparable. It is so important to us. Siring sa purong bulawan na dainanggad na babago ang halaga. Kaya nasasabutan tanungon niyan, kung taano ta kaipuhan, pahalagahan ang istoryang ini. Kung taano kaipuhan isurat sa bulawan na tinta. Because this story is of incomparable importance. Kaya iuman po ini ang pabalon para sa satuya, kan Misa Aurea. Kung orog kahalagapalan ang kapakumbabaan, no arinta tinutugutan ang satuyang sadiri na magpakumbaba. Kadakla na beses po mga tugang, nahihiling taan kapakumbabaan sa satuya, duman sa mga pinakamasasakit na aldaw kan buhay ta. Aram ta iyan, nagarudain na kitang kasimbagan sa satong mga kahagadan. Duman kita mas nagbababa, nagluluhod, minsan nga ni naghahadok pa sa salog, maikapahiling ta sana ang satong pangangaipo sa Diyos. Asin sa mga arog po kaining pagkakataon, mas nasasabutan ta ang kahalagahan kan kapakumbabaan. Mas nasasabutan ta na kadakol kayang gibuhon ang Diyos, minsan imposible sa buhay ta, kung handa sa nakitang magpakumbaba, asin magpasakop sa iya. Iyan po ang pabalon para sa sato, kan Misa Aurea. Kaya ngunyan po na maabot na ang Kapaskuhan, dikit na aldaw na sana ang satuyang paghalat, pagmataling aga, hagadon talugod na panibaguhon kan Diyos ang satuyang mga puso. Rumdumunta na ang tunay na namumuot, nagpapakumbaba, asin nagpapasakop sa namumutan. Hilingon si Birhen Maria, asin makanood sa iya na magpasakop sa kabutan kan Diyos. Husayon ang buhay, tanganing mas makaarog kay Kristo. Dangan iwasan ang pagiging madunong. Magdangog sa kapwa. Magpadaog man paminsan-minsan. Makanood magpahunod. Tandaan ta po, bako man bagsik ang makakapagpabago kan kinaban, kundi kapakumbabaan, kahuyuan, asin ang pagpakadai. Iyo po ini ang dala na pinili ni Kristo. Iyo man ini ang dala na pinili kan satuyang mahal na ina, si Birhen Maria. Asin iyo man ini ang pangapudan sa satuya. Matindog po. Mamibi kita na makasunod sa halimbawa ni Maria na mapakumbaba, pano nin pagtubod asin danay na andam sa pagutob kan kabotan kan kagurangnan. Ang satuya pong simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kitang banwaan kan Diyos, mag-uswag sa satong paglakbay, sa pagtubod,
sa pag-antabay asin pagtukdo kan sa tong mga pastor. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamipi. Tanganing an mga opisyal kan sa tong gobyerno, dai mapagal sa paghanap kan gabus na paagi, sa pagpaurog kan katuninungan asin karahayan, kan mga yaon sa pangataman ninda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamipi. Tanganing an mga reliyosong lalaki asin babae, maging tunay na saksi kan kahadian kan Diyos sa pagkamaimbod ninda sa saindang mga sinumpaan sa Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamipi. Tanganing an mga hobenes maging pusog sa pagtubod, dalisay sa pagkamuot, asin makusog sa paglaom. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamipi. Tanganing an mga gadan na nagsimbag sa alukan Diyos, makahera sa kaugmahan, kan lamisa kan kagurangnan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamipi. Ama, ang tataramon mong daing sagkod, nanitawo kan si Birhen Maria, nagdusay kan buhay sa paglingkod sa imong plano. Makasunod lugod kami sa paarog niya, sa pag-andam niya mo, sa pagdatong kan aki mong si Jesus, na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po. Ang liturhiya kan Eucharistia. Santa asilinigan, pusong may kapunrian, namangot na si Kristo sa tuyang kamurangan. Magulot kita sa iya, kainin banal na alam. Tapos maglukyaw, tapos magumang sa Diyos na makakamahal. Naugmaan man, dauyan na siya ngunyan, mananin in karahayan, sa bilog ng kinaman. Muramos siya ni biyaya, asin kaginawaan. Kaya't kapos ang saring sa Diyos na makakamahal. Santa asilinigan, pusong may kapundian, namamot na si Kristo sa tuyang kakurangan. Magdulot kita sa iya, kainin banal na agam. Tapos maglukyaw, tapos magumang sa Diyos na makakamahal. Naugmaan man, dauyan na siya ngunyan, mananin in karahayan, sa bilog ng kinaman. Murabot siya ni biyaya, asin kaginawaan. Kaya't kapos magsaring sa Diyos na makakamahal. Matindog po.
Magpamibi kamo mga tugang tanganing ansako asinan sa indong atang, maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akon manlugod ken kagurangnan an atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, pakiduk ngawi ang iyo-iyong sakripisyo, tanganing sa paghiras sa misteryong ini, tubudon mi ang mga linalaoman, asin makamtan mi ang mga hinahalat. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa popoknan kan binang birhen sa daing masabing pagkamuot. Ipinahayag ni Juan ang sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya yaon na. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kat sa iyang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kaibakan mga anghel asin arkanghel, kaibakan mga trono asin dominasyon, asin kaibakan gabos na langit non na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin nagkakanokan sa imo, kamurawayan, Hosana sa kaitaasan. Palanan ang minadingding sa ngaran ng kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpasaluib sagod sa pasyon, nagkua nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulo na ansabi, magako kamugapo sa sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanyaman in kalis asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinaos sa iyang mga disipulo na ansabi, magako kamugapo sa sinmaginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bako asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagkibuhon nindo sa pagromdom sa sako.
Misteryo kan pagtubod. Salampang pagkakani kay ininapay, Asin Panginoon kan kalis, ang pagkaganan mo kakulangan, ipinapamareta niya mo sa tod na ikaw magdato. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Santo Papa si Leon, asin kan sa mong obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, giromduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na Ina kan Dios, Nuestra Señora de Peña Francia. Kaiba ni San Jose ang sa iyang esposo. Kan mga banal na apostol asin gabos na santo, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akit mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na singkamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Dios non na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
kan mga nagkakasala sa muya. Asin are kami pagdarahas sa sungkot, kundi agawa kami sa agawa kami sa kapos na maraot, namimipi kami kakurangan, warasan sa mga aldaw niyamo, ang katoninongan. Tanganing kaming natapangan, kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin maligtas sa gapos nakapurisawa. Mantang kami naghahalat, kan maog man paglaom, asin pagdatong kan samong para ligtas na si Jesu Kristo. sa imong kadean. Asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostol, katoninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katoninongan itinatao ko sa indo. Hare paghil nga ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanig o anasya, mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
Mamibi kita. Kagurangnan an binabago ka ining langit no na atang, at amana kan Diyos no na pagsurog. Tanganing an mga nagpapakinabang sa imong misteryo, paugmahon mo sa tunay na katuninongan. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Ora pro nobis Sancta Dei Genetris. O denie preciamur presionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, cui gloriosa Virginis Matris Mariae, corpus et anima, ut dinium filii tui habitaculum effici mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione leitamur, eius pia intercessione ab instantibus malis et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Matukaw po. Enot, ang parokya nag-iimbitar sa mga young professionals or young adults, edad hanggang 23 hanggang 49 anyos, na magpartisipar sa sarong pagtiripon sa maabot na Enero 24, 2026. Ini gigibuhon sa Archbishop Alberto Hall digdi sa parokya. Kamautan kan nasabing aktibidad ang magtaunin tabang espiritual asin oportunidad sa mga young adults na nagmamaawot na magkaigwanin grupo na maibanhan digdi sa parokya para sa saindang pagtalubo bilang sarong individual. Ikadua, sangaran po kan sa tuyang Cora Paroko, asin kan Parish, Pastoral, and Finance Councils, buot ko pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar ngunyan sa Misa di Aguinaldo. Salamat sa mga altar servers, lector, commentator, lay Eucharistic ministers, asin collectors, sa saindang partisipasyon sa laugkan misa, siringman sa Immaculate Conception Parish Choir, sa saindang pag-awit sa liturhiya. Ang pasasalamat man sa pamilya ninda Mr. and Mrs. Antonio Emma Edian sa pagsulukan kandila sa ikalimang aldaw kan sa tong misa di Aguinaldo.
asin orog sa gabus, kay Reverendo Padre Jen Loy Sarmiento, Vice Rector kan Our Lady of Piña Francia, Basilica Minor, ang satuyang celebrante mayor, asin predikador. Ikatulo, pakatapos kan misa, igwa sa luwas sa patyo kan simbahan, nindikit na painit, iyo po ang makaroni, para po sa mga parasimba. Salamat sa Kinik and Paul Villamer, asin sa pamilya ninda Mr. and Mrs. Jess Imperial and family, sa pag-sponsor kan satong pagkakangon niya na aga. Salamat po. Matindog po ang gabos sa huring bendisyon. Please make sure po na pagluwas po nindo, mainit pa ang makaroni. Tamasiram yan, ine-enjoy kapag mainit. Salamat po sa inyong gapos, asin sa inyong partisipasyon sa Laogan Santa Misa. An kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa saimong espiritu. sa tabang kan mga pamiibi, asin intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia, bendisyonan manlugod kamo kan Dios na makakamhan. An Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa pagkamuot asin katoninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.